Sanjana belaikino serious conditioner gelaijak tabuk hingke bothongaro kabui jirugui matongjakha haike kwbangma borok bono chubama bai tabuk 10,65,000 abo kahai rang joma wngkha abo dapohor saklaikha tei je chubanai rokno belai kheno hambai abo kahai hamya jorao logi rwmani bagui manai Sanjana no hingke aboni bisingno chini borok simiya borokni dofani borok bo phaiwi Sanjana no chubalaikha tabuk social media ni through tui bo kwbangma borokni borok video ni bisingtui chubachu sanlai tonglaio hingke norok o video rok kisa nai di। যে মেয়েটিকে দেখতে পাচ্ছেন মেয়েটি কিন্তু দেখতে এখন আর এইরকম নেই, মেয়েটি এখন এইরকম হয়ে গেছে। তো আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যের আমাদের একটা বোন সঞ্জনা দেববর্মা, ওর কিছুদিন আগে ক্যান্সার ধরা পড়েছে। তো বোনটার বয়স মাত্র 17 বছর। তো যে সময় বোনটার এখন স্কুলে যাওয়ার কথা, মাধ্যমিক দেওয়ার কথা, 11-এ পড়ার কথা, সে এখন বিছানায় শুয়ে আছে। তো আমাদের একটু সাহায্য দরকার, কারণ বোনটাকে নিয়ে যখন ওর ক্যান্সার ধরা পড়েছে ওর পরিবার ওকে নিয়ে মুম্বাইতে গিয়েছে, কিন্তু যাওয়ার পর ওর যেই খরচ চিকিৎসার জন্য এই খরচ তাদের পক্ষে চালানো সম্ভব না। তো তাই তার পরিবার আবার তাকে ত্রিপুরায় নিয়ে এসেছে তাদের বাড়িতে। sini lukurokni thani bosok suba mongman kha seng sini kuya Sanjana ni treatment ni bagai abo ang saklaina ni bagai video khlai manisi ngai norok bo kwbangma borok sai mana ni musungjakha bosok collection phaika ngai ang tabuk saklai risinai sini kuya Sanjana ni suba mong bosok phaika total ngai bini total phaika 10,65,216 টাকা tabuk sok jora tini sok jora ta tabuk sok jora ngai sarik rogo phai manote bo khana soni phai manota 10,65,216 টাকা phaikra kata ngai seng khana soni ni bisingo bono tlangna ni bagai sai toknai seng tabuk sini tiprasa doctors rok tongo cancer ni oncologist rok seng brok bai kisa bongni suggestion na oi bo jaga tlangkai ham kuya Sanjana ni bagai abo seng brok bai kisa kok salainani bongni suggestion na oi khai seng tlangna hanai one shop manita ngai belai khai hambai joto subanai rokno ojora ang rinani musunga ningai tei borok ni nokhong ningai joto no to mongkhoi to kaisa kai saimali asek norok hamjakma phonoka asek sikla sikli tei okra sakra abo khaike je subalaikha aboni bagai paiflaya hambai mari ota joto no ngai abo haikeno seng subalai tongnai sini dokani bagai samong klalai tongnai thansa tongnai abo haikeno joto no belai khai hambai। चलो मेरी ड्यूटी अब खत्म।